Samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Ram Naik arta ningkan 57 asarbura abangsi arta ningkan 9 Karbi Osopi aphan kacholangremji aphan kabor-i. Angtan pen kevang kepik kecheso atum aphan Karbi Anglong pen kephlungvek nangji pusi cheroktok Karbi ariso atum pen Den Arong hithi along kachesong asai kedeng pon. Sangpi Rosemary Teronpi jo phoni pho chokdet spi hem kacheledet ajok pensi achor lapen adon rap atum kemanghu prong asonsi dolo. Kechengsi KSA Cup 2025 apharman Knockout Cricket Tournament Hidipi Mirjing pathu aklam along kepathu pangcheng pon. Non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Dolamara Police Station keparlo pen angkang There niphai 18 arni inut Adivasi arta ningkan 57 asarbura Ram Naik abang inut arta ningkan 8 Karbi Osopi aphan kacholangremji aphan kabor-i. Labangso osopi aphan semi ape ri semi hek-etlo. Por ahut adung kerai do atum tudun paksi labangso osopi semi pajok ponlo. Lapen tongsekot pen Dolamara Police Station along kedo OC aphan birta pisi Ram Naik aphan semi Dolamara raikom saki arideng hodaidetlo. Lapen ke Dolamara raikom saki aritum pen parideng ponsi Ram Naik aphan ta hem kangsam thap ponthotlo. ঘটনাতে মানে মানুহজন লৈ আহিলে আমাৰ ইয়াত এইখিনি কথা যোনটো হোটেল আছিলে, তাতে আনি কিনি মানে কি, আমি যেতিয়া দেখিলো, তাৰমানে ছোৱালীজনৰ যোনটো কাপোৰ চাপোৰ খুলি কিনি কিবা কৰিব ধৰিছিলে, তেতিয়া আমি ধৰি কিনি মানুহজনক অলপ লাত মাৰি ছোৱালীজন ওলাই লৈ আমি চাইডত কৰি থৈছো। মানুহজন ধৰি কিনি আমি ডাইৰেক্ট দলমৰ থানাত ফোন কৰি আমি মানুহজন থানাত চপাই দিছো। মানুহজনৰ নামটো নাজানো মই। মানুহজন এই ফৰেষ্টত কাম কৰে। কহৰাই হ'ব, কহৰা পিলখানা বুলি মানুহজনৰ ঘৰ। ছোৱালী ঘৰটো দেউচুৰ, তাৰ বয়স 9 বছৰমান হ'ব। নহয়, বাথৰুমৰ ভিতৰত। আমাৰ কহৰাত। Angtan pen kevang kepik kecheso atum Karbi Anglong along PGR VGR alongle along nangkedo thip atum aphan ke tharlevek nangji pusi Karbi arat atum ta erset prungset pen me chesong ponlo. Bonsemi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum pen eson pen eson alamthe pathisi pini arni anta tharle pon thekdetlo. Lapu-anchot kalisi non ke angtan pen kevang kepik kecheso atum Karbi Anglong angkangpi along semi nangcheraidet anpinlo. Laso ajok pen angtan pen kevang kepik kecheso atum ladak longri ahemphu atum vek madi Karbi atum aphansi non abangke kachenek kahalo arnivang asonsi thek pon longtanglo. Lasi Karbi arat atum ta mekphrang nangpo, methang alongri longpat kacharaikomji aphan abangke non abangke kachesong along cherap chetudun nangpo, lapen Karbi arat atum ta semi non abangke lahai kesung pen pajok ponji aphan methang abangsi chesong pon nangpo pu labangso thepi en pensi Karbi arat atum aphan kacheroktok pen kepado thekji lapen ke labangso ani kethap thekji aphan pusi cheroktok Karbi ariso atum pen pini Den Arong hithi along kachesong asai semi deng ponlo. Nangma. Pangtanang, pangtanang. Khei keraikomji aphan khei kachingrum ajakong pathe nangma. Pathenang, pathenang. Khei kachingrum ajakong pathe nangma. Pathenang, pathenang. Angtan aso aphan Karbi Anglong pen arphlung phetik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Angtan aso aphan Karbi Anglong pen phlungdedet tik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Angtan pen kevang aso atum aphan Karbi Anglong pen phlungdet matik netum sangse. Netum sangse, netum sangse. Bonsemi labangso kachesong bom armu kachedeng pen kedam bom apor ahut semi raikom asoiki atum tudun paksi phridun phunlo. Non an ingtontelang, Karbi atum alongle kangbo ta ingtontelang, Karbi atum ahem kiru ta ingtontelang, Karbi atum katherak nang ta ingtontelang, ta ahut isi PGR VGR kachesong atum an jap chirut ning arong meset me thakthak lang thakthak kethur a Karbi arat pini konatlo kedo ke. Non ala Karbi hai-etlo pu haihelang. Karbi atum, Karbi haihelang. Karbi atum katherak nanglok atovar si kedam ta non ta Karbi atum amek prang thekthe. Lasi Karbi thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Halaso apor kachesong me thakthak, lang thakthak, ning arong meset chetoi joklo, charne joklo, chehang joklo. Karbi atok ano kedo Karbi atum an kethurpang. Tangte pini halabangso arni karjap ra Karbi asongja atum pini konatlo kedo-et ke. Konatlo kedo-et, pini halabangso arni asongja atum konatlo kedo-et ke, pini Karbi atum avi bulo pune thurpakpo, pini komane Karbi ahem ahem rulo pune thurpakpo, pini komane Karbi alongle ingbolo pune thurpakpo, pini komane inut ba Karbi jongsi thilo pulo tangte, la-ansi mek lok phrat kachesongji. Ta pini itum phoji, sungji, elongle ta ingboji, ereng ta sonai, ivi phik ta bunai pu chinilo Karbi atum. Ta non anta mek prang thekthe. Lasi thurnoi Karbi thurnoi. Non an atumi dik. haladak Diphu along nukpak penang chorbakvakdet inut Karbi ahemtun Diphu ason son Karbi atum karjap adim ta pini Karbi aphan nukpak pen thuvakvakdet. Pini Bokulia along Karbipi atum han kejor, han kejor Karbi pen achuki vung ahan kevarpi. Pini Jengkha along tame hadak ta bang komane keche a-Bihari atum pini Karbi aphan dukan preng achehang ajoine pini Karbi nukpak pen thusaksakdet, thuvakvakdet. Tangte non anta pi apotlo Karbi atum mek prang thekthedet ke. Si athepi abangke Karbi atum non amat ke kethur kachesong si pini Karbi atum ke kasarlang padulo. Karbi atum kasarlang padulo, komatlo kachesong, komat asongjalo, komat asonglo pu kali, non lake Karbi si karjap. Non lake Karbi si kachesong, non lake Karbi si kethur, lake bang jok asong, asong along keklem abang pu laso kachesong ahemphu non ta ave. Non ke Karbi atum anuttin a-Karbi ta ne longle, ne phelang, ne hem, ne rit pu jongsi chipupe pulo tangte, haladak abangke ilitum kachesong-i kasarlang-i athai ta avelo pusi non Karbi atum abang mek prang nangpo. Pini dak hithi kulat kedo-an atum ta, pini angtan atok tok kedo-an atum ta Karbi pu atum an ke Karbi atum kachesong padulo. Karbi atum ke kaita, komane a-party, komane asong, komane adhorom pu kachipu an ma itum ke Karbi elongle, ehem tikup along mane longle nangcheraidet atum chupunu nai hepi apotlo pulo tangte, neke party amonit, neke song amonit, neke dhorom amonit pu nephan pini nukpak pen nangchorvang ta ne chupunu nai he. Ne longle komane nangthijok ta chupunu nai he. Ne hem komane nangtongpi vang ta itum chupu he pi apotlo pulo tangte, neke inut party klem abangphu, neke Karbi pu anparta song si kethe, Karbi pu anparta dhorom si kethe, Karbi pu anparta party si kethe pusi, ne Karbi ne longle ingbochor tame, neke party klem abang pusi itum chejokdunde pukok. Pini Karbi atum daksi kevir atovar dambom, apotsi ilitum laso kachesong ke dak Dena Rong pen Diphu an ke keng si kedamji. Lun lun ponbompo, kelak keleng pen sang ponbompo ta laso kachesong dak Dena Rong pen ha Diphu toklok keng pensi dampo pi apotlo, lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam. La rat kangthur abangke, labangso Karbi avi ke-er kibunang, labangso longle phelang komatlo karaikomji. Pini itum Karbi atum kerem avan along chodengji ma, mane kehai alama si ingthur ilitum. Ajak dingtui pen kachesong pule pudun fita melo. Kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo Arboretum Craft Center ahem along Song Hamphang manang hangpet pen Team Karbi Anglong atum nangkachobai. Je PGR VGR alongle fitame eviction pu pu labangso nangpachobai abangke lake nelitum menteri ta kroidek thi. Laso ajoine si nelitum abangke labangso kachesong angthur abangke paphlut phlut lo pini arni an fitame nelitum piju pen fitame chesong ponbomji. Karbi arat aphan, Karbi ajakong kapachechiniji aphan nelitum keklem. Nelitum kaprek Song Hamphang, kaprek kaprek a-party aphan kaperemji kapehaiji pu labangso kemang pen nelitum pini kachesong kali. Lason thakthak si pini nelitum labangso long march pen keng kedam akengkam sitame nelitum pini pen pangcheng ponlo. Lasi ladak nelitum kamatha nangji abangke non apor abangke Karbi akhei ajakong bopdet khangjang binong lo. Non ateng pulo tangte Karbi Anglong a-Karbi atum ke kevangjilang apor abangke kona aso mona aso kengsang aso atum aphan ke kopine alam kile chelonglok pu sitame ingphun chehodai kok pen kaprek atovar si avedetji pu abang si neli matha. Kedamtang non hajong alam lo Diphu along son son sitame Karbi ariso aphan si bang mumchai atum nopak pen kechor kethu lapuson tame do. PGR VGR alongle along pu sitame KSA atum areng keso lapuson do. Kedamtang apor sitame kaprek kaprek ahavar sitame Karbi ariso ejang atum si Karbi Anglong amenang alongle phelang arlo reng ahu kachepaso nang lapuson atomon ilitum theklonglo. Lalo pulo tangte ilitum Karbi atum non kamatha nangji kopilo? Ilitum ke non jasemet pet kamatha nangji abangke kachingrum ajakong kachepaklang abang ilitum chepaklang nangji. Lasi neli kachiningri Karbi Anglong, Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Non apor ilitum Song Hamphang dhorom alam pen ilitum kachesorsa abang ington nangji, ilitum ek private kosonsi kedo thekji ma halabangso abidi si non abang ri nangji. Kali pulo tangte ilitum akhei kevir longle kekon. Halaso kevir along abangke badu arnam le nangsuntuk sitame lake khang un-edetji labangke. Lasi ilitum non ta apor dolang, Karbi kethur lo mate Karbi akhei kachingrumji pu labangso apor ke non ta nanglebomlo apot, halabangso apor abang ilitum paphlut phlut nangji, chingrumvek nangji labangke. Lasi ilitum labangso kachesong along sitame pini do-an a-Karbi atum vangpet pen nangchetodunpo pu neli ahin pen sitame isi a-message abang ke pi ingtung. Lapen ilitum kachobai aphan ani pathe nangne, kehoihe aphan ilitum apor pi nangne, lapen Karbi Anglong Autonomous Kachari atum sitame chokchedet chobaidet pulo tangte Karbi arat atum si kangsai nangji labangso ajakong abang chipivek nangji. Athema rat ajoine si council anghoi kachari long, rat ajoine si pini ser anghoi kachingni long pulo tangte halabangso anghoi kachithi jokji ajakong sitame Karbi Anglong arat atum arideng si do. Lasi ilitum phere nangne, ning iding pen ilitum pejo pen sitame duk sung thomkep sitame labangso kachesong abangke itum japon bompo labangke. Lasi pini ilitum labangso kachesong along jongsi konane kopine khamkhe suri dokok sitame halake Karbi akhei ahotur pusi ilitum abangke pangthek nangkokpo. Bonta batai batai kachiningri aphong aphong lo bonta me. Karbi Anglong, Karbi ahavar, a Karbi akhei jok nangji. Karbi akhei bang parok kuna mana arideng pen ereng ahu keso nang, katherak nang, kangring nang, aphong aphong, abatai abatai, arni arni, achiklo achiklo lapusonsi kaiketa jut un-e, pleng un-e ason. Lapen ahokpet abangke Karbi eviction, no rest! No rest, no rest! No eviction, no rest! No rest, no rest! We want eviction! Eviction, eviction! Methang Karbi alongle penang eviction, eviction! No justice, no rest! No rest, no rest! No justice, no rest! No rest, no rest! We want eviction! Eviction, eviction! We want eviction! Eviction! Nangkhang cheklo pini ke nangpadam longledetlo he. Nangpadam longledet pusi laso kachesong angthu abangke pini abang alanglitum ta nangkhang thip amatsi ilitum aphrang an ke hoitu dam-edetpo sita laso kachesong angthu abangke ilitum isi pen isi dengpon bomji aphrang. Athe abangke ilitum chinilo je ladak ke angtan pen kevang aso যিসকল অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলে আহি পেলাই আমাৰ মাটি দখল কৰি আমাৰ ৰাজনৈতিক, সামাজিক, অৰ্থনৈতিক সকলোখিনি ক্ষমতা দখল কৰি বহি আছে। গতিকে তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা সাংবিধানিকভাৱে আমাক যিখিনি ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে, 1950 চনৰ 26 জানুৱাৰী তাৰিখে ভাৰতীয় সংবিধান গ্ৰহণ কৰা দিনৰে পৰা আৰম্ভ কৰি আজিলৈকে যিখিনি ক্ষমতা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেই ক্ষমতা অনুযায়ী আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক যে যিখিনি ক্ষমতা সাংবিধানিকভাৱে, আইনগতভাৱে যিখিনি ক্ষমতা আমাক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেইটোৰ আধাৰত বাহিৰৰ পৰা আহি পেলাই যিসকল ইয়াত অবৈধভাৱে বহি আছে, তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা বহিষ্কাৰ নকৰা পৰ্যন্ত আমি আমাৰ আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। আজি কিন্তু যিহেতু ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা আমাক এই দেনগাঁও বজাৰত ৰাখি থৈছে, আজিৰ কাৰণে আমি district administration law and order যিসকল সুৰক্ষা কৰ্মী, সুৰক্ষাকাৰীসকল আছে, তেওঁলোকক সন্মান জনাই আমি আজিৰ এই কাৰ্যসূচী ইয়াতে আমি সমাপ্ত কৰিম। কিন্তু আজিৰ এই কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি সকীয়াই দিব খুজিছোঁ, আমাৰ কণ্ঠ আপোনালোকে কেতিয়াও ৰুদ্ধ কৰিব নোৱাৰে। কাৰণ আজি আমি গভীৰ জাতীয় অস্তিত্বৰ সংকটত আমি ভুগিছোঁ। গতিকে আমাৰ অস্তিত্ব যেতিয়ালৈকে আমি সুৰক্ষিত বুলি যেতিয়া আমি অনুভৱ কৰিব পৰা পৰিস্থিতি যেতিয়ালৈকে উদ্ভৱ নহ'ব, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এই আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। Lasi pinima pini abangke dak alangtum Chepangri chepangdon-etlo lapen bocheraplo putangte kesung keboi ahut pen seme, kai dingpi ahut seme kebocherap-etji aphanlo. Bonseme non malom inut banghini asarmar asarpimar atum ke kangbo mate amethang apenan apok-et, apiso apok-et lapen asomar apok-et aphan che-otekangsi kaprek apinso mate kaprek arloso pen kachokat rap pu atum monlangno Karbi Anglong ta nonke nangjapbom tanglo. Lasonsi Diphu Police Station keparlo pon Diphu Lumding Road kilometer 8 Sarthe Inghi arong amekar Greenville Phangcho pen Rosemary Teronpi atum ta chepachorsi osomar anta chepathe chepadinglo. Bonseme kedamtang There niphai 14 arni sangpi Rosemary Teronpi abang Beloghat Kamsing Teron arong an sok kachendamji pu barjui pen jo phro ni pho nangchokdet seme hem chevang thuthedetlo. Sangpi Rosemary Terangpi aphan seme adon rap jirpo jirpi chini chethek along an abangke chibirta-etlo. Rosemary Teronpi aphan abangke chetheklongledetlo. Laso aphuthak seme Diphu Police Station along an seme missing complaint seme pidam-etlo. Bonta pini arni anta raikom saikhi atum pen seme sangpi Rosemary Teronpi aphan thangnat abirta seme avedetlo. Lasi itum asomar achor lapen adon rap atum ke kematha kesung jo padap ta chodekthe jundekthe si chechak rap pronglo. Lasi sangpi Rosemary Teronpi aphan majok le theklong seme 9601594435 along birta vek tha pusi achor Greenville Phangcho pen choningri pon. Kadokave aphan tame, nohok le do sitame alangli dam aling sitame jirpi jirpo along le do sitame kevangji aphan sitame choningrilo. Lapen pu osomar tame ajo tame kachiri kachirulok. Lasi neli ta an ta chothekthe. ajuvang tame, tuve tame jangdetlo, ajuvang tame ha Bisibar arni pen neli mek ta jangje, anta chungtungte tumi ta lusuni, ha Dengaon an re damlo, longnamde, tovar soding gari arlo tame neli nangchirulok. Lasi ko-an lone alangphan kachinghon neli. Lasi nohok le do, dam aling, do aling tame hem kevangji aphansi neli choningrilo. Neli vang tame alangphan thangta pute lapen ningjeje thengthe chokche. Lasi alangphan tame choningrilo, do aling tame lapen osomar aphan kachinghon. Ko-an ne anisi ta akebi abangke ne pei konatlo pusi kachiri, tuve tame chirilang, lasi ining keduk ko-an lone ne achirar aphan tame choningri theklong aling tame lapen alang tame neli chor tame nohok le tame kevangji aphansi choningrilo. Osomar aphan chingninso, alang tame osomar aphan chimathara, hem kevangji aphansi choningrilo. Mentu pen lo nangli chor hem kevangji abangke? Bisibar arni pen lo hem kevangji ke. Lasi neli penang laso dak ni pho, pini an ni pho elo. Lasi neli kanghon, ko-an lone ajo tame cho thekthe, jun thekthe. Kona pen lo kebar ke ladak? Ladak kebar ke lapulo, 8 kilo Inghi arong pensi barlo. Dak pen Ladak abangke komat ahem lo? Dak pen ke nelipo atum ahem, alokhai ahem pensi alang barlo, dak ke nelipo atum ahem lo. Mane konat lo kedamji pu ke? Alang hem pen kebar ahut ke kethan tekang ke konat lo kedamji pu ke? Hem dampo pusi than kanglo ala. Mane ane asar pisar bra hem chedam ni. Hoi, sokte hemji. Kali mane, amethang hem lo. Neli tipo hai ke hadak piso enlo, amatsi hadak si doikoklo mati. Amatsi osomar school padunji pu amatsi dak ne lokhai nung dokok ya lo. Osomar abang ko-an lo? Osomar banghini lo. Thirklong Jirmon, akebi abang Jirmon lo, akleng abang Thirklong lo. Amatsi sangchen ami po dak, Bristibar arni dam amatsi. Nelipo atum aphan kethan kang lapulo. Ne hem dampo, sokte dampo. Ani nithom verji, sokte dampo ani vangpo. Debar ni vangthupitpo pusi dak nelipo atum kethan kanglo. Amatsi neliphan ta adap, o ajo si neliphan phone nangkurilo, phone nangkuri pen ne sok nangteji pu ante vang-o pu ta neli pulo. Ante osomar aphan vandetnon de, inut bak akebi aphan vandetnon, nangchiriji pu neli pulo. Tame alang pulo, nephan nangpulo, ne vanvelo, beikang elo pusi neli chor abang neliphan nangpulo, choklo ante, nangve ta choklo. Nanglitum lason kangbo nangli thana along nangtum pini lamhoi missing case pidamlo? Nelitum pidamlo. Konat nang thana? Dak Diphu thana ta pidamlo. Lapen case aphan ta nelitum report pilo. Latum aphan tame, chelangliphan tame choningrilo. Nangpalongpi aphan ke alanglitum ta choningrilo. Si pini arni tame nanglitum aphan media athengno tame neli arjap nangkoklo lapen ningje nangkoklo. Neli ning keduk alam tame nanglitum ta chini tahaipo. Neli ko-an akesung kepho pini arni lason ne kepho nang, katherak nang. Tame to kedamtang ke padamlo nang. Tame non kemesenji aphan alang tame neli hem asor tame aso aphan chinghon ra hem kevangji aphansi choningrilo neli. Karbi Lo Charli Asong Lumding Road tiripi atum pen chepatripi pon along Hidipi Sport Association atum ta cherap chechodun pensi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo pon Hidipi Mirjeng pathu aklam along kechengsi KSA Cup 2025 knockout cricket tournament pathu pangcheng pon. Jirpo Chingrum Chokihola lapen ke Kangthir 11 atum abang pensi pathu pangcheng ponlo. Lapen ke Kangthir 11 atum kepathu thek muchot ajok pensi kechengsi arni kepathu pon sebe chepahai pondetlo. Kechengsi kepathu pon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Chairman Laichan Engleng, Karbi Lo Charli Asong tiripi amahaipu Thomson Rongpi, CC achunbang Desoi Teron, dun amahaipu Atur Teron, Finance Secretary Longkiri Ingti lapen ke Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi atum ta chetong munsi kechengsi kepathu arni mesen pen pachun pon. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.